وبركاته. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين. كافة الأولياء الشهداء الصالحين أينما كانوا وحلت أرواحهم من مشارق الأرض لمغاربها، برها وبحرها، خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام زين الدين المليباري، ثم إلى أرواح الجد عبد وزوجته، الوالد أحمد عبد الله وإخوانه، ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين. غفر الله لهم. وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. وفي الصحيحين. Ya, وفي الصحيحين. Hah? لا يلج. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه، قال رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: لا يلج, ora bakal melbu. أي لا يدخل, tegese ora melbu, ora melbu النار ing geni naraka. Sapa sing ora bakal melbu? رجل, wong lanang, بكى, kang nangis sapa si rajul, oleh nangis من خشية الله تعالى, krana arai wedi marang Gusti Allah. حتى يعود, sehingga saking ora melbune nang neraka niku, حتى يعود, sehingga bali apa اللبن, susu, في الضرع, ing dalem kapure, kapurane susu. ولا يجتمع, lan ora bisa kumpul apa غبار, bleduk, في سبيل الله, ing dalem perang mbela agamane Gusti Allah, ودخان جهنم, lan kukuse neraka Jahannam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, tidak akan pernah masuk ke dalam neraka seseorang yang pernah menangis karena takut kepada Allah. Tak bakal masuk ke neraka, berarti masuk ke dalam swarga. Sèra nèka, رجل, orèng lakè'. Anapa rèng binè' mè' ta' èghâbây conto? Bilâ rèng lakè' berarti rèng binè' maso'. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ta' osa assalamualaikum, waalaikumsalam. Berarti pon, bilâ pon rèng lakè', ghi' rèng binè' berarti maso' emponan. Ta' bakal maso' ka naraka orèng sè nangès karna tako' ka Ghustè Allah. Ta' mungkin maso' naraka. Mon orèng nèka ghi' nangèsa, nangèsa ghellâ' karna tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kèr-pèkkèr, bârâmpa kalè nangès ka Pangèran karna tako'. Orèng tako' nèka lumrana nangès, Pak. Orèng tako' nèka lumrana nangès. Kana' kènè' tako' nangès buru ka rèng towana. Orèng kabâdâ'ân kapèpèt, terjepit, nangès. Nah, kaulâ bi' sampèyan nèka ngako tako' ka Ghustè Allah, kèng ta' pernah nangès ka Ghustè Allah, kan aneh. Aneh, tapi nyata. Ghi kaulâ bi' sampèyan nèka. Mon ètanya'aghi tako', tako', ta' kèra ngoca' bângal. Masè malèng ngoca' tako' ka Pangèran. Orèng tako' nèka buktèyaghi jhâ' rèng tako' nèka èngghi panèka nangès karna tako' dâ' ka Ghustè Allah. Jhâ' sakèngnga tako'en kaulâ bi' sampèyan nèka dâ' ka Ghustè Allah enga' tako'en malarat, tako' pèkkèr. Salamet kabbhi orèng nèka. Jhâ' sakèngnga orèng nèka tako' dâ' ka Ghustè Allah enga' tako'en dâri macan, salamet kabbhi manossa nèka, Pak. Orèng mola tako' masè ta' ngatèla', mola tako' norot. Lampu mera, adâ' polisina. Ngerem, ambu. Padahal adâ' polisina. Karena tako'. Maso' dâ' ka CCTV, dâ' ka tempat sè bânnya' CCTV-na. Mall. Arapa ta' bângal ngèco'? Tako' ètemmo, sabâb bâdâ CCTV kanan kiri. Lah, Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ikhwani, bânnè coma CCTV, tapè segala sisi. Allah sè Maha Mengetahui segala-galanya. È teng-pettengnga tadâ' orèng, tettep Allah Ta'ala nèka ngaonèngè. Ta' bhâkal maso' ka dâlem naraka pasèra orèng sè nangès karna tako' ka Ghustè Allah. "Hatta ya'udal labanu fid dhar'i." Sakèng ta' mungkin orèng jârèya maso' naraka. Jâ'-sajâ' sampè' ta' mungkin, enga' ta' mungkinna susu sè marè èperres èsoro èpalebbhuwâ polè. Ta' bisa. Susuna napa? Susu kambing, susu sapi, susu perra. Sè pon la marè èperres, èpabâliyâ polè ka dâlem tabu'na sapè, ta' bisa, Pak. Kobâsana Pangèran, sapè ta' rèng ngakan rebbhâ, ma' bisa makalowar susu dâri dâ'remma, carèta. La kajhâbhâ sapè jâ ngakan keju, ngakan bherrâs, ngakan buah-buahan sè seggher, ngakan rumput, ngakan rebbhâ bisa kalowar susu, Pak. Orèng rè sabhârâng kakananna kalowara pejjhâil, copa. Wis adâ' sè bhâghus sakalè sè kalowar dâri manossa nè. Mon sapè ghi' makalowar susu, masè calathong rè lagi kennèngè ghâbây manfaat kennèng pupuk, pupuk kandang. Calathongnga sapè, papolong, papolong, papolong ghâbây ngano bibit-bibit, ghâbây ngano kabhungka karo. Karna anga' pajhât. Ngokos. Lha mon calathongnga ghânèka sèra. Bâdâ emma sè orèng dhibi' ya tandhâ' ko. Bi' sapè abâ' rè kala, Pak. Kolè'en sapè ghâbây jakèt, ghâbây beddhuk, ghâbây dompet. Tato mandi. Lha kolè'en ghânèka sèra. Tul-tul-tul jâ kolè'en, nga' macan. Masya Allah. Sokona sapè. Tato asandalan. Tato sikatan. Paju. Bakso kikil. Kèkèlla sapè la ghâbây kikil, nyaman èkakan. La kèkèlla sampèyan nè sè, apa polè kèkèlla beng-beng-beng dâ' iyâ jiyâ. Masalah kèkèl cakalan, apanya, bettès cakalan ta' paju. Bi' sapè manossa nèka kala, para hadirin. Ta' moso, moso makhluk sèttong sè anyama sapè ghânèka. Apa sè èbângga'aghi dâri manossa nèka? Sapè jiyâ ta' tao nangès ka Pangèran. Sapè jiyâ ta' ibâdâ. Mon karo sè èpakalowar, mon karo sapè nèka mapan sè èpakalowar, susu sè èpakalowar, sè ngènom ghi' orèng. Dhâddhi ta' mungkin ta' bhâkal maso' ka naraka orèng sè nangès karna Ghustè Allah, enga' ta' mungkin èngghi panèka susu mon sè kadhung èperra, èpalebbhuwâ polè ka dâlem sapè ta' bisa. "Wala yajtami'u ghubarun fi sabilillah." Ta' mungkin orèng rè maso' naraka, enga'-enga' ta' mungkinna debu-debu yang berterbangan, abu-abu sè ampon èghâlândhâng angèn, enga' rèng aperrang, dâremma rèng aperrang. Perrang moso orèng kafir, ya tantona abu nèka ampon abul mulbul ta' ro-karowan. Apa mungkin abu sè berterbangan kèbâ angèn ghellâ' bisa kompol? Ta' mungkin. Sapanèka jhughân orèng sè nangès karna tako' ka Ghustè Allah, ta' mungkin maso' naraka. "Wa dukhanu jahannam," apoy-apoy naraka jahannam èpapolong, ta' bisa. Sapanèka jhughân, Ta' bisana bân ta' mungkinna orèng ghellâ' maso' ka naraka mon orèng panèka nangès karna tako' dâ' ka Ghustè Allah. Ghu-lagghu' mata neng dina kiamat neng nangès kabbhi, Pak. Adâ' mata sè ta' nangès apa ghi' neng dina kiamat. Sakabbhiyânna mata nèka dâri sè palèng kènè' sampè' sè palèng towa, nangès kabbhi sabâdâna mata nèka. Kecuali sè ta' bhâkal nangès paghi' èngghi panèka, "Rajulun dzakarallaha fafadat ainah." Orèng lakè' sè ka'dimma orèng ghellâ' adzikir dâ' ka Ghustè Allah, ai dzakara wa'idahu wa iqabahu, nga'-ngènga' adzikir dâ' ka Ghustè Allah bânnè coma hanya sekedar nyebbhut Allah, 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 tapè lebbi lanjhâng polè, enga' dâ' ka ancamna Ghustè Allah, sèksa'na Ghustè Allah, sehingga orèng panèka fafadat ainah, sampè' nangès kedua mrèpatta. Maka mata nèka sè ta' bhâkal nangès paghi' neng dina kiamat. Mata sè ta' bhâkal nangès, "Rajulun dzakarallaha khaliyan fafadat ainah." Orèng sè bi'-dhibi'ân nga'-ngènga' ka dhusana sè ampon la talèbât, sè ampon la èlakonè, laju orèng ghellâ' enga' ka sèksana mon ta' èsapora bi' Ghustè Allah, otabâ matè ghi' ta' tobât dâ' ka Ghustè Allah, fafadat ainah. Nangès karna tako' ancaman-ancaman ghellâ', iyâ rèya mata sè ta' bhâkal nangès paghi' neng dina kiamat. Enga' apa nangès orèng jârèya kèra-kèra? Tangisan sè palèng besar sè ta' pernah terjadi sebelum bân sesudana èngghi panèka tangisanna sahabat ketika ètinggal Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nangès para sahabat bân nangès nomer dua, nangès takerjhât ketika sahabat Bilal bin Rabah nèka adzan. Ketika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nèka ampon sèdhâ, wafat, maka Sayyidina Bilal bin Rabah mengundurkan diri dhâddhi muadzin. Karena tak sanggup untuk meneruskan kalimat adzan, "Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadan Rasulullah." Kan "Asyhadu anna Muhammadan Rasulullah", pastè sahabat Bilal nèka kalènger. Setiap adzan, Pak. Ketika maso' bâkto sholat, Sayyidina Bilal bin Rabah adzan, "Asyhadu anna Muhammadan Rasulullah," plek, kalènger, geblak. Akhirnya mengundurkan diri ketika sahabat Abu Bakar Siddiq sè dhâddhi khalifah. Adhâbu dâ' ka Sayyidina Abu Bakar Siddiq, "Wahai khalifata Rasulillah." Mon Sayyidina Umar andi' julukan khalifata khalifati Rasulillah. Merga bâdâ kata-kata Khulafaur Rasyidin, bâdâ èngghi panèka è zamanna napa nyamana Amirul Mukminin, mulai dari Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar sobung nyama Amir. Amirul Mukminin Umar ibn al-Khattab, Amirul Mukminin Utsman ibn Affan, Amirul Mukminin Ali bin Abi Thalib. Ketika Sayyidina Abu Bakar sobung kata-kata Amirul Mukminin, Khalifata Rasulillah. Kemudian ngallè dâ' ka Sayyidina Umar ibn al-Khattab, Khalifata Khalifati Rasulillah, karena kalanjhângan èghântè Amirul Mukminin. Maka sahabat Bilal bin Rabah nèka termasuk sahabat sè palèng bânnya' narèma sèksaan dâri orèng-orèng kafir saat panèka. Karena orèng korang lebbi orèng sanga' sampè' orèng 11 sè maso' Islam. Di antarana panèka termasuk sahabat Bilal bin Rabah. Èsèksa bi' Abu Jahal, èjemmor, èpanasaghi, èsèrèt ta' kalambhiyân, coma keluar dari lesan beliau, "Ahad, Ahad, Ahad." Maksudnya Allah sèttong, Allah sèttong, Ahad, Ahad, Ahad. Maka apamèt dâ' ka sahabat Abu Bakar Siddiq, "Ya Khalifata Rasulillah, adzan dinna' dâ' remma, wahai Bilal, Madinatul Munawwarah rè mon èdina bâ'ân." Wahai Khalifata Rasulillah Abu Bakar Siddiq, jika engkau dahulu memerdekakanku karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka lepaslah aku, jangan halangi aku. Namun jika engkau memerdekakan aku bukan karena Allah, maka tahanlah aku." Bilal asalla budak. Ketika Sayyidina Bilal bin Rabah anèka èsèksa bi' Abu Jahal, maka Abu Jahal ngoca' ka Sayyidina Abu Bakar, "Ètebbhusa bi' engko' budak celleng rèya." Menurut Abu Jahal, èkèra ta' bhâkal nebbhus sahabat Abu Bakar. Polana budak celleng, budak sè tadâ' manfaatta. Mon sampèyan ghellem, korang lebbi napa 100.000 dinar, napa 1.000 dirham, wallahu a'lam. Walhasil èpatok kalabân rega larang. Langsung èbâjâr bi' sahabat Abu Bakar As-Siddiq, èbelli dâri Abu Jahal ghellâ', laju èmerdèka'aghi bi' sahabat Abu Bakar As-Siddiq. "Mon sampèyan bilân merdèka'aghi kaulâ karna Ghustè Allah, jhâ' lang-ngalangè kaulâ untuk keluar dari kota Madinah. Mon sampèyan bilân memerdekakan kaulâ, merdèka'aghi kaulâ ta' karna Ghustè Allah, apa boleh buat, halangè dhân kaulâ." Ta' nemmo jâwâbhân sahabat Abu Bakar, Pak. "Mon engko' lang-ngalangè bâ'ân, berarti ta' karna Ghustè Allah engko' bilân. Èman engko' merdèka'aghi bâ'ân." Akhirnya èocol. Bân keluargana pindah dari kota Madinah. Abit-abit sekian bulan, aghântè hari demi hari, minggu demi minggu, bulan demi bulan, tahun demi tahun. Sèttong bâkto sahabat Bilal kènto amèmpè kadâtengngan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi rabu neng dâlem mèmpèna sahabat Bilal panèka adhâbu, "Ma hadzal jafa ya Bilal?" "Apa ma' maksodda bâ'ân, wahai Bilal? Ma' cè' jhâuna bâ'ân ka engko', ma' menghindar bâ'ân dâri engko', wahai Bilal? Ma hadzal jafa? Ma' bisa bâ'ân tèghâ nèngghâl Madinah? Ma' bisa bâ'ân jhâu dâri engko', wahai Bilal?" Jâgâ sahabat Bilal bin Rabah ta' samajâ lagghu' du malem, sakalèyan nèka berangkat ka Madinah, èghibâ kabbhi bân keluargana. Dâpa' ka Madinah, apangghi bân Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. "Wahai Bilal, sudilah engkau untuk mengumandangkan adzan sebagaimana engkau dahulu menjadi muadzin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Maka nolak, tetep nolak, "Kaulâ dâ' kanto ta' niat dhâddhi adzan, ta' dhâddhi muadzin. Kaulâ ta' adzana. Kaulâ entar dâ' kanto aziarah dâ' ka Kanjeng Nabi." Dâteng Sayyidina Umar, dâteng Sayyidina Utsman. Mènta kabbhi sahabat sè hebat-hebat nèka untuk sopajâ adzan. Maka dâteng Hasan Husain sè ghi' kènè', "Wahai Bilal, adzan demi engko', wahai Bilal. Abu Bakar kaulâ kellar nolak, Umar, Utsman kaulâ bângal nolak, tapè kaulâ mon nolak dâ' parmènta'anna sampèyan kana' kènè' kadhuwâ Hasan Husain, maka èkabâtèrraghi kaulâ ghu-lagghu ètolak jhughân neng akhèrat bi' dhâtuna sampèyan, Ghustè Kanjeng Nabi." Adzan, Pak, sahabat Bilal, Pak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Serentak saat nèka, kota Madinah nèka nangès kabbhi sabâdâna. Bahkan ta' pernah terjadi tangisan sehebat dan dahsyat nèka. Bâdâ sè ngoca', "Ahayyun Rasulullah, ahayyun Rasulullah, abu'itsa Rasulillah." Apa Kanjeng Nabi jâgâ polè? Apa Kanjeng Nabi odi' polè? Ahayyun Rasulullah, sapasar nangès kabbhi, sabâdâna masyarakat kota Madinah entar ka masjid kabbhi, karena kerrong dâ' ka sahabat Bilal bin Rabah. Tetep ta' kowat sahabat Bilal. "Asyhadu anna Muhammadan Rasulullah," ageblak, kalènger. Nangès ghellâ' karena cinta, karena rindu dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nangès sè nga' nèka sè bhâkal matè'na bhendhuna Ghustè Allah. Nangès karena cinta dâ' Kanjeng Nabi nèka, karena cinta dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka sè bhâkal matè'è bhendhuna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena ka'dinto, mon ghuli sampèyan ta' bisa nangès, dhâbuna ulama, ta' bisa nangès, yatabaka, èsoro ngès-manangès. Malè nangès abâ' nèka. Ta' bisa nangès, dâ' remma carana nangès ka Pangèran, dâ' remma. Èsoro ngès-manangès, dâ' remma rèng ngès-manangès ka'samponan. Lambat laun, insyaallah tambah ka budi, tambah akhir, tambah akhir, insyaallah dengan sendirinya ghâmpang bhâkal nangès. Orèng molaè ghâmpang nangès nèka atèna ghâmpang terenyuh. Atè ghellâ' ghâmpang nyapora ka orèng. Ta' kerras atèna, lembu atèna orèng nangès nèka. Sebagian dari guru bâdâ sè nangès siang malem. Setiap kali nyebbhut asmana Kanjeng Nabi, molar. Setiap kali nyebbhut asmana Ghustè Allah, molar. Sampè' can dokter, Menganjurkan agar supaya sampèyan mon terus-terusan nangis, sampèyan bisa buta. Karena setiap sampèyan nangis terus-menerus, mrèpatta sampèyan nèka semakin menggenang air è dâlem nèka. Bâdâ genangan air sehingga nèka sè nyebabaghi katarak bân lain-lain sebagainya, penyakit mata, glukoma, mon cara bahasa mangkèn, glukoma. Nèka sè disebabkan karena banyak timbunan air è ka'ento nèka. Èjâwâb bhâreng orèng sè soleh ghellâ', "Dinah la, Dokter, mon pajhât tang matè rè ta' èkennèng tambâi karena sebab nangis, dinah la engko' buta, tapè engko' karena nangèsèn umat Islam mènta'aghi sapora dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala." Karena aèng mata ghellâ' ampon la èpangalocor. Al-Imam Ali Zainal Abidin. Julukan dâri Imam Ali Zainal Abidin nèka Al-Bakka. Orèng sè palèng bânnya' nangèssa. Sampè' Imam Ali Zainal Abidin nèka sakèng dâri bânnya' nangès, sampè' kanto nèka ngecap, Pak. Ngecap. Ngecap dâ' remma orèng karena keseggutan nangès sampè' ngecap è kanto nè. Marghâna èkoca' Al-Bakka, orèng sè palèng bânnya' nangès dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Luar biasa. Nè, orèng sè soleh nèka, Pak. Bânnè tandhâna bânnè aban-surban nga' ghulâ nèka. Orèng sè soleh nè bânnè polana kalambhina putih, bersih, polana surbanan, polana ngalèlèt, jubana kandel, surbanna la. Orèng sè soleh nè ètengngerè mon tengnga malem, jâgâ apa enjâ'? Orèng soleh nè tengngerè mon malem, nangès apa enjâ'? Bânnè polana santrèna bânnya', pangajhi'na bânnya', pangèkotta bânnya', pacintana bânnya', nangès apa enjâ' ka Ghustè Allah? Mon karo ghi' tèdhungnga dhing malem, karo ghi' ngerrok tengnga malem, bânnè, Pak, bânnè, kellas ghulâ bi' sampèyan ghânèka. Ta' pernah melewatkan semalam pun untuk ta' nangès dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka orèng sè teppa'. Andi' julukan Al-Bakka, orèng sè bânnya' nangès dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tangèsèn dhusa nèka. Bârâmpa la dhusa sè èlakonè. Ghânjhârân rè sè kemma sè cokop sè èghibâ ka akhèrat. Tangèsèn rèng seppona. Tangèsèn dhusana. Tangèsèn ghulâ bi' sampèyan nèka imanna tako' matè ta' ngibâ salamet iman nèka sè parlo èkatangès. Mon la orèng la ta' nangès sakalè, nèduwâghi jhâ' atèna atos nèka. Mon la orèng la ta' pernah rassana nangès dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, berarti atèna nèka pon atè sè atos, Pak. Pon ta' bisa tembus nasihat apapun mon la atè ghellâ' atos. Oleh karena ka'dinto, hadis nèka nerrangngaghi, "La yaliju ay la yadkhulun nara rajulun baka min khasyatillahi tabaraka wa ta'ala," ta' bhâkal maso' ka naraka, iyâ jârèya orèng mon nangès karena tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' mungkin maso' ka naraka, sebagaimana ta' mungkin air susu sè èperras dâri sapè ghellâ' èpalebbuwâ polè ka sapèna, ta' mungkin. Sebagaimana ta' mungkin abu sè èpapolong, sè pon la èsapoèn bi' sampèyan, jhâ' ghân abuna orèng sè aperrang, beldhukka sè bânnya', sampèyan nyapoè terranèyan, èpapolonga polè abuna ta' mungkin bisa, Pak. Sapanèka jhughân ta' bisa bân ta' mungkin orèng mon sè nangès karena tako' ka Ghustè Allah, ta' mungkin ta' bisa maso' ka narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyo'on ka Ghustè Allah, mandhâr moghâ kaulâ sampèyan èparèng rejekkè bisa nangès ka Ghustè Allah. Mandhâr moghâ marèpat nèka ghu-lagghu neng akhèrat èdhâddhiyâghin marèpat sè tennang. Marèpat di saat padâ nangès kabbhi paghi', marèpat kaulâ panjhennengngan èdhâddhiyâghi marèpat sè ta' tako', marèpat sè ta' ngetter, marèpat sè ta' penno dihantui rasa takut, marèpat sè tennang karena jhânjhina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fafadat, èngghi panèka mata sè pernah nangès dâ' ka Allah, iyâ jârèya mata sè ta' pernah nangès paghi' neng akhèrat. Mon la mata ta' pernah nangès neng dhunnya, ta' pernah nangès dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ghu-lagghu orèng kabbhi padâ ta' tako', jârèya tok sè tako' orèng nèka. Di saat orèng padâ tennang, karena neng dhunnya bilân karena serba ketakutan, karena tako' malolo salama odi', tako' ta' matè ngibâ Islam iman, tako' odi' sanèka, tako' abâ'na ta' ollè ridhona Pangèran, ta' ollè saporana Pangèran. Tako', ghu-lagghu orèng sè bânnya' tako' neng dhunnya, ghu-lagghu aman neng akhèrat. Orèng sè aman neng dhunnya, ghu-lagghu salalu tako', dâri kobhurna tako' sampè' ka akhèrat tako'. Nah, jhâ' aromasa aman, terus waspada, terus menghindar dâri napa-napa sè Nyabâbbhâghi bhândhuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè apolong bi' orèng, sè apolong bi' orèng ghellâ' sè aghârâghi atos atè kaulâ sampèyan. Nyarè orèng sakèra orèng ghellâ' menambai rasa tako' ka Ghustè Allah, malembuk ka atè kaulâ panjhennengngan, sehingga ghâmpang èngghi panèka makeluar aèng mata karena tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Nèka dhân kaulâ bânnè anasèhat ka sampèyan, ngajhi ka abâ' dhibi', padâ belajar terros dhâddhi orèng sè tako' dâ' ka Ghustè Allah, bânnè orèng sè katako'en, bânnè orèng sè kabhendherren. Padâ belajar è kanto sè hadir nèka sadhâjâ niat belajar, niat nyarè èlmo, niat nyarè ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyo'on sapora sè bânnya', ma' pola salama kaulâ èngghi tantona bânnya' kasalahan bân kalopotan. Manabi dhân kaulâ kasar pamator, nyinggung ka parasaan, bân lain sebagainya, tanpa sè dhân kaulâ ka'dinto sadar bân ta' aromasa, nyo'on sapora sè bânnya'. Tèngghi. Ma' pola sampèyan tabhâlâcar ngarasanè kaulâ, cam-nyacam kaulâ, cat-nyacat kaulâ. Sampèyan ghi' ta' mènta sapora, kaulâ ampon nyapora, kaulâ ridho, kaulâ ikhlas, kaulâ halal, ta' bhâkal nuntut paghi' neng akhèrat. Nyo'on sapora sè bânnya', mandhâr moghâ padâ lanjhâng omor, sehah wal afiyah, zahir bân batin, mandhâr moghâ ngajhi ka'dinto èdhâddhiyâghin èlmo sè manfaat, èlmo sè nambâi tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Wallahu a'lam bissawab. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqqihna wa faqqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak. Wa la tuwallina waliyan siwak. Wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Fa hasbunallah wa ni'mal wakil. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.